lupa ya, tonton, like, komen, dan subscribe-nya. Kalau enggak, gua jambak bulu mata lu. Jangan gitu ngapa? Kan gue jadi pengen goyang. Ya! Jangan gitu ngapa? Aku jadi pengen meluk. Ya! Jangan gitu ngapa? Mungkin nggak kelihatan. Ya! Jangan gitu ngapa? Kan gue jadi pengen nampol. Ya! Jangan gitu ngapa? Gue kan jadi pengen berak. Jangan gitu ngapa? Kan gue jadi baper. Ya! Jangan gitu ngapa? Kan gua jadian sama yang lain. Jangan gitu ngapa? Gua kan jadi pengen halalin. Ya! Jangan gitu ngapa? Kan gue jadi. Jangan gitu kenapa? Kan gue jadi tambah sayang. Sayang apa? Sayang kok ngeribahin. Lu tahu nggak rumahnya Ayeng? Buset, lu jawab. Ntar dulu, gua nanya dulu. Tahu rumah? Goblok lu, Lu tahu nggak rumahnya? Gua nanya. Tadi gua tanya sama anjing. Gua tanya rumahnya yang mana nggak ada. Ya Gua tanyain. nanyanya anjing sih. Lo gua kirain dia ngerti. Ah. Apaan Orang lo yang lu cari tadi tuh, Bos. Mana? Yang tadi lu ngomong sama anjing. Anjingnya biasanya nyari ke gua. Aduh, siapa tuh? Kayak debt collector yang nyariin gua tuh. Mampus lu gua. Lu lama, badan doang gede. Capek bos Ah. kita. Hilang lo, bocahnya kemanain dah tuh. Lalu ngasih dulu, Pak. Lanjut dulu. Lu enak lu ada senderan sama gua. Nah, ini apa nih? Ini apa nih? Ini baca. Wah, ini ada gambar, ada inian. Pencet kagak nyala-nyala ya. C E C N D O D L. Cendol. Oh iya, Iya, cendol. cendol untuk silat komedi nih. Ini sarangnya di sini kali nih. Kandangnya di sini. Shit deh, udah pagi we ini. Semalam jagain apa? Motor siapa yang tidurin? Wah, ada ngangsip. Iya nih. Hansip. Hansip. Oh, Hansip. Ngomong yang bener apa? Gini. Apa? Nanya apa? Nah dulu Pang Hansip, gua mau nanya. Hansip. Oh, Ngomong Hansip. yang bener apa? Kirain Pangsip lu. Ini, Ya, nanya apaan? gua mau nanya bocah kecil. Siapa sih namanya ya? Nyeng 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 meyeng apa sih? Siapa dah? Siapa sih? Ayeng, Bos, ayeng. Iya, Ayeng, ayeng. Ih, ribet amat sih. Ayo nanya ke rumah PRT Yang aja. bocah jelek-jelek itu. Ya udah, nanya ke rumah PRT ribet banget. Mau tahu? Lah tahu aja. Sini, sini. Iya, iya. Udah, ayo ikutin gua lu. Ah, nih, rumahnya nih. PRT. Bukan lu yang Lu kan hansipnya. Bang ngetok doang. Assalamualaikum, Pak RT. Assalamualaikum. Siapa? Gua pulang ah. Assalamualaikum. RT nggak keluar-keluar kesel gua. Ah, gimana sih, Pulang, Bos? Yang ente tadi. yang ada perlu gimana? Assalamualaikum, Pak RT. Ada tamu Pak RT. Pak RT, lama banget bukanya sih ya. Elah. Assalamualaikum, Pak RT. Udah kemana sih ini orangnya? RT. Ada tamu. Ini rumahnya RT nih. Iya, itu tuh. Ini bacanya Kosong dong. Kenapa jadi orang kelelep sih, Le? Ini, Ini Bang. siapa ini? Pak RT-nya, Bang. Kita RT-nya kenal. Saya mau nyari bapaknya, Bapak RT. Iya, Nah, gua ini Pak RT. RT-nya. Percayaan amat sih. Mau nanya. Udah sini duduk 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 duduk. Saya ikut, Pak. Duduk, Pak. Di luar. Saya di mana, Pak? Nih. Begini, Pak. Saya kemari itu Ngomong kencangan dikit. begini, Pak. Kencangan dikit ke gua agak budek. Pak, mari, Pak. Buset, orang gua mau kemari mau nanya. Buset, pakai teropong. Teropong hidungnya. Gampang. Enggak kenapa ya. Mau nyari bocah, Pak, bocah. Siapa namanya? Mayung. Lu lengket ini. Kes kopi. Mayung namanya. Ayeng. Ayeng iya. Ayeng kenapa Ayeng? Itu ada apa sih dia? Kemari kita ya. Itu, Bos. Kan jangan incaran kita. Nyari inceran apaan sih? Wadon ya? Lah demen ini sama gua. Wadon, wadon, bukan wadon. Ini cicilan motor. Oh, gitu. Oh, ngomong cicilan motor. Ah, ah. Emang siapa tadi namanya? Ayeng. Ayeng. Ayeng itu setahu gue dia nggak punya motor. Gitu. Coba bos, cari dulu. Sepedanya di rongsokan dia mah. Motor dari mana? Coba lihat dulu namanya bos. Coba namanya bener gak? Cek dulu. Ayeng bener nggak Ayeng? Takutnya salah orang aja, entar main uber-uber baik. Lah orang inisialnya begono, ay ay ay. Enggak takut salah. Salah takutnya. Tuh kan apa gua kata? Nih, ayah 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 ayah. Ahmad. Bapak. Ayo bos, ayo. Ayo tuh. Ayo ya. Ah, lo gimana sih ayo lo? Malah ketawa lo. Ah, dasar lo debt collector degik. Au lo debt.